Mój brat do tej pory korzystał z klawiatur Razera, ale przeze mnie wkręcił się w customy i poprosił, żebym taką klawiaturę dla niego złożył. Najważniejsze było to, aby miała ona layout 60%, ale ze strzałkami. Dlatego decyzja padła na TOFU 60 i PCB DZ64. Ale nie jest to zwykłe TOFU. Case jest z drewna orzechowego i mimo, że jest to Tremont, to przychodzi od razu z piankowymi o-ringami. PCB ma LEDy w układzie południowym, hot swapa i w layoutie są przewidziane strzałki. Do tego mamy plate z poliwęglaną. Switche to nieśmiertelne Gaterony Milky Yellow, smarowane Krytoxem 205G0. A całość będzie chwilowo przyozdobiona kickupami GMK White on Black, ponieważ według mnie połączenie ciemnego drewna z czarnymi kickupami wygląda rewelacyjnie. Z racji tego, że drewniany case nie ma jakiejś niesamowitej akustyki, dodałem tutaj tape mode i PE-foam mode, żeby wyciągnąć z tej klawiatury naprawdę fajny dźwięk. Lecimy i składamy klawiaturkę, wlecą birole i na koniec wrzucę sound test, jak ona brzmi oraz moje przemyślenia na temat starego, poczciwego TOFU. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze PCBWay. PCBWay to wiodący producent płytek drukowanych PCB, który może obrócić Wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali CNC, wydruki 3D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z PCBWay można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Mimo że TOFU to nie jest najświeższa klawiatura na rynku, to swego czasu był to go-to set dla początkujących entuzjastów i to nie bez powodu. Klawiatura ta jest minimalistyczna, a przy tym elegancka. Bardzo prosta w budowie oraz oferuje dużo wariantów, od aluminium przez plastik i drewno po akryl i żywicę. Akcesoriów do niej jest na rynku bardzo dużo i była modyfikowana przez ludzi na wszystkie możliwe sposoby, tak aby wyciągnąć z niej jak najwięcej. Mamy tutaj bardzo stylowy case z drewna orzechowego, PCB z south facing LEDami, hot swapem, stabilizatory wkręcane od Akko oraz giętki plate z poliwęglaną. Mimo że jest tutaj domyślnie o-ring mount, to klawiatura jest raczej sztywna, czego można się było spodziewać, ale po modyfikacjach można uzyskać naprawdę fajny profil dźwięku. W tym konkretnym setupie TOFU prezentuje się bardzo elegancko i świetnie się wpasuje w stanowisko mojego brata. Dodatkowo, jeśli z czasem będzie chciał zrobić sobie upgrade, wystarczy zakupić case z aluminium, wymienić switche i gotowe. W podobnej cenie można znaleźć nowsze klawiatury, ale jeśli nie gonimy za trendami, a mamy konkretnie sprecyzowane wymagania, jak w tym przypadku, to uważam, że TOFU to bardzo fajna klawiatura i cieszę się, że miałem możliwość ją zbudować. Jeśli materiał Wam się podobał, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz koniecznie łapki w górę dla TOFU. Ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć!